Aji mohan ekta identity aro belongingness laga story ani ase. Moi lote manu ekjon ahi kena ase. Kun tai laga bacha time te pra Naga manu pra tai ke adopt kurina etia toh tai dangor hoi jaise aro etia tai issues thaka karne etu tai laga naam toh hatai di kena identity toh renounce kuribole karne aro tai laga real biological parents khan bisari bole karne modot mangi kena yate ahi kena ase. Toh ahibi, tai lote pra mohan huda hudi kuri kena tai lote pra details khan jani lobo. Toh apni first apni laga naam aro apni laga story, apni ki karne etu decision uthaise, etu la opor te share kuri dibo. Okay, thank you, Hornbill TV. More than 15 to 20 years, I'm facing hardship and cry. Moi la naam tu Benzilo ase. Moi ke sawala la baba tu Meheput Tep ase. Ama tu Khoeli Tep ase. Continue village under Tseminyu district para belong kore. Ami etu decision loi toh ami bishi 10, 20 years ami ene bhabna kurise. Hoile bi ami bukhibo napare karne ami media logote ami etu share kurise koile toh ami bi moi la osol baba ama kun ase etu dikhibo paribo naki, etu bisas para, etu motok para ahi ase aji. Apni ke adopt kuri kena apni dangor hua la process te apni kiba hardships nohoile bi apni bi mention kuri na ase, ki ki dikdari khan samna kuri na ahi ase, apni share kurile mon jabo na nai? Hoi, etu ase. Moi bi bhal ase etu koi nohoi, moi bi naponche manu ase. Hoile bi Nagaland te tu gahori hoile bi, kuta hoile bi malik thake. Hoile bi ami ke tu etu para bi biya para treat kuri jaise. Etu para ami 15 to 20 years to ami etu decision etu etia loi la bi nohoi. Ami bi saise, rukhaise, Isor ke bi prarthana kurise. Ami bi ini Christian ase, maaf bi kurise. Hoile bi ami ekdom napare karne etu bar tu ami bacha bi ase. Ami etia face kuri nishina ami tinta bacha, tinta bi chokra ase. Tahan bi etu face kuribo, etu para ami etu decision lua ase. Aro ami kobole mon thake toh continue council hoile bi, continue Baptist Church te hoile bi, ami apni khan logote sorom kha ase aji. Hoile bi ami ke etu through etu media para ami ke motok kuri dile tu bishi bhal hobo. To apni ke adopt kura laga baba aro ama to ase na nai? Aro ase koile to tahan laga decision, tahan la naam nalobo koi kena apni decision loi kena ase. To tahan bi etu laga opor te ki koi? Ami baba tu 2008 para muri jaise. Before 2008, eku kiba tu kure nai. Hoile bi after the death of my father, etu piche te step by step, etu ami ki ki problem face kuri jaise. Ami bi etu bukhibo napare para ami bi chutu mutu nohoile bi galti kam kuri na thakibo apni khan age te. Hoile bi ami last month ami ama logote, ama tu ase, zinda ase, tai logote ami hutise. To tai koi tu, ini etu tu apni opor te ase, apni ekdom bohibo naparile tu apni decision lobi. Etu ama moi ke sa ola para ena koise, aro moi bi tai logote koise. Jodi ami pai loile bi, baba ama pai loile bi, ami chokra nimite tinjon ase, etu nimite kuri ase, etu para ami apni ke bi sabo, ami alak hoise, etu eku nai de, ama biya napabi, ama logote bi ami etu koi na ase, decision loi na ase. To etu apni laga ama hi zinda ase, etia to baba to muri jaise. To apni laga siblings khan hoile bi tahan to ase na nai, aro tahan ase koile to tahan para to ki koi ase? Didi tinta ase, buni ekta ase. To moi tahan logote to etu tu eku hutia nai, ami ama logote hi hutise etu. Aro koi dia nishina kunba ami la baba ama etu jani thakile tu ami contact number di ase, tate call kuri dile tu bishi bhal hobo. Acha, to etu thaka ase ekjon manu kun tai laga nijor ama baba biological parents khan bisari kena ja laga report ekta mohan kuri dishe. Etu to hoile to ekta emotional journey ase towards self discovery. To mohan bi akha kuri thakibo kunba tai laga asul baba ama jani thaka ase koile to tai number dina thaishe, tai para bi mention kuri dishe. To tate tai ke call kuri kena tai ke modot dile bi etu bi bhal hobo koi kena etu report to aji karne to eman hi ase. Moi Naomi Kikon with camera person Pankaj for Hornbill TV.